Kas sina tead, mida teha plastpakendiga? Olin koopis, kus tooteid müüdi koodis. Läks kaotsi plastpurk moosi, mis laoski saanud moodi. Mina käin koolis ja loosest hoolin, sträkides ei hoolin, pole minu moodi. Sorteerida proovin, paperid ja pakendid, olmet ja soovin, et meie võtaksime enda kätte rooli. Initialiseerin uue liikumise, pakendide tootmist limiteerin, Eesti revolutsiooni imiteerin. Plasti on tegelt päris tähtis, kuid siiski palun sorteeri oma prügi. Ei mõtleksid ratsionaalsemalt, kasutaksid plastiku minimaalsemalt. Plastik meie jaoks nagu rästik, mürgine ja väga vastik, selle täidub planeedi mastik. Lõpeta! Plastik pakendeid palun taas kasuta, inimestele tekitab rõõmust täitsa tasuta. Võimalust ära kasutada ilma lisatasudeta, meile ainult toob kasu see plastiku juju vees. Poodi minnes haara tasku see ühe paperkoti, ostid kilekoti, nõnda oht meile toodi. Kilpkonnadele surma hoodi, mõtle kaladele ja avamerele, palun mõtle järele. Plastik on tegelt päris tähtis, kuid siiski palun sorteeri oma prügi. Prügi! Keskkond tähtis, vaatame kella, me tund läbi saamast, raamat pole hellalt. Teame, et peamiselt osutid seavad nemad, see samad firmad, nii et jah, ma tean, keeruline teema. See ei eriks taimamani mustaks ja valgeks, purustavalt raskeks, usuma ja kangelt, et kui rangelt sorteerida prügi jallida see lühis, võime alustada prügi mängede harjada pühkimist. Nii, et kui on koogid, joogid, palun jätnud ära hoovi, loobi, proovi, pigem panna õigesse konteinerisse hoobid, kasutada mitmeid kordi, võivetida hoopis varsti startib plastik pakend. Yeah.